Itiya i, ano makerda no mita kona makedaday a palapatan i, samaanen han no mita kiya misi'ayaw to 'orip. Nengneng han mafecak to ko omah, awaay to ko nanom sa mafa'il to kona pinaloma, 'icang sanay to a makerah ko tafon. Itiya i mitahidang to tora cikawasay, samaanen no mita misi'ayaw kona matini a 'orip sa ko citodongay. Itiya tadangen nona cikawasay a misa'opo kora maponengay a fafahiyan a focingkay nona niyaro'. Itini a palowad tora pa'orad sanay a lisin. Ira oda ci Ofad singsi a pasifana' kitanan tona pakayniay pa'orad sanay no mita a lisin. Masawanay ko pa'orad no itiya ho, sa kita o mitengilay tonini. Ka o no mako a fana' itiya ho. Caay ka samihecahecaan sa mipa'orad ko itiya ho. Ano makera ko kedal, maemin to mafecafeca ko liyomah, mafa'il to ko pinaloma, saka tayra ho i 'ayaw no cikawasay a milicay. Sa hatiniay to ko kedal, maan sato ko niyaro' maemin to mafa'il ko pinaloma, o sotasota maemin to mafecak sa. Sa manga'ay to sa ko itiya ho saka, o pipa'orad no kasaniyaro' i, caay ka lecad. No polong i, maemin itira i paro a mipa'orad ko kasaniyaro'. Ka o no makota'ay saan i, o roma ko no makota'ay, nawhani no o roma ko no makota'ay. Ira kiya tefon no folad hananay no niyaro'ay nangra saka. Itira a mipa'orad ko no makota'ay. Saka, cima ko mamipa'orad saka, o katengil to sowal itiya ho. Sato o maponengay a fafahiyan ko mamipa'orad sa. Saka, ano maraod to kora pipa'oradan a romi'ad i, tayra a mingingoy ko fafahiyan a mikoras to tatirengan. Saka, nawhani ira ko tefon no folad itira sa, deng o itira ko nanom, saka itira a patofsok ko makota'ay hi, itiya ho. Saka ano mipa'orad i, mihawikid aca to papah no lengac sapitiyati' nira tiya nanom, malalesilesi' kiya fafahiyan. Masamaanay kona matini malalesilesi' sanay, o todongay to kino, no simsim han ko fafahiyan saka, o fana' no itiya ho no cikawasay, naan o maponengay a fafahiyan i, maemin to awa milaliw ko fa'inayan a mapatay, saka matenes to, makedal to, sanay no mato'asay ho kora sapili' satoya maponengay a fafahiyan. O todongay to, ano cangra sa ko mamititi' a misenger to tatirengan i, mafana' koya i 'ayaway a fa'inay nangra pakatengil to ko pidaho no fafahi. Saka pakatengil to kiya fa'inay nira i, talalosa sato tomangic matira kiya saka ira no 'orad, sa ko sowal itiya ho to pakayni pa'orad. O hayan, ka'orad hahihay.